Abis baca informasi tentang virus corona, kok jadi ngerasa batuk-batuk dan sakit tenggorokan ya? Jangan-jangan ketularan COVID-19 lagi. Jangan panik dulu, bisa jadi itu merupakan gangguan psikosomatik. Tapi apa sih gangguan psikosomatik itu? Halo, saya Dr. Abi dari Halo Dokter. Gangguan psikosomatik bisa diartikan sebagai keluhan fisik yang disebabkan atau diperparah oleh karena pikiran atau emosi. Biasanya kondisi ini berawal dari stres, cemas, takut, atau bahkan depresi. Keluhan fisik yang muncul pada gangguan psikosomatik bisa bermacam-macam, tergantung penyakit yang dipikirkan penderita. Pada gangguan psikosomatik akibat ketakutan terhadap virus corona, gejala yang bisa muncul antara lain batuk-batuk, sesak napas, bahkan demam. Jadi apa sih penyebab gangguan psikosomatik ini? Meskipun penyebab pastinya belum jelas, ada beberapa hal yang diduga berkaitan dengan munculnya reaksi ini. Salah satunya adalah peningkatan hormon adrenalin dan hormon stres. Jadi gini, kalau kamu terus-menerus terpapar berita yang kurang baik, misalnya gugurnya tenaga medis atau bertambahnya jumlah pasien yang positif terinfeksi virus corona, kamu mungkin akan merasa cemas, takut, atau stres. Perasaan ini bisa bikin tubuh kamu menyangka bahwa kamu sedang dalam bahaya, lalu mengeluarkan hormon adrenalin dan kortisol. Secara alami, kedua hormon ini diproduksi saat tubuh merasa terancam. Misalnya ketika kamu terkejut atau sedang ketakutan karena dikejar anjing. Tujuannya adalah untuk meningkatkan respons tubuh agar siap dalam menghadapi bahaya. Tapi kalau hormonnya keluar pas kamu sebenarnya lagi aman-aman aja, kamu justru akan merasakan keluhan-keluhan yang kamu takutkan. Kita ambil contoh dalam kasus infeksi virus corona. Penyakit ini adalah penyakit baru tapi sudah menyebar luas hingga ke seluruh dunia. Maka wajar saja kalau sugesti alam bawah sadarmu merasa bahwa hal ini adalah sebuah krisis yang perlu diwaspadai. Secara nggak sadar, kamu mungkin merasakan kecemasan atau kekhawatiran yang kemudian bikin kamu seketika merasa batuk-batuk, tenggorokan rasanya nggak nyaman, atau meriang. Pada kekhawatiran yang cukup berat atau berlebihan, kamu bahkan mungkin dapat merasa sulit bernapas. Padahal sebenarnya kamu baik-baik saja. Kalau kamu merasakan gejala tersebut setiap baca berita tentang COVID-19, artinya keadaan yang terjadi kini telah memengaruhi kesehatan mentalmu. Ini wajar kok terjadi di masa-masa seperti ini. Apalagi kalau kamu lagi physical distancing yang mungkin bikin kamu jadi merasa terasing dari teman-teman dan kamu ngerasa kesepian. Tapi bukan berarti hal ini nggak bisa dikendalikan. Makanya penting banget nih untuk menjaga kesehatan mental di tengah pandemi seperti ini. Gimana caranya, Dok? Well, sebelum saya jelasin lebih lanjut, saya mau ngingetin kamu yang lagi nonton untuk subscribe ke channel YouTube Halo Dokter. Nyalain juga lambang lonceng notifikasinya biar kamu selalu dapat update pas kita upload video terbaru di channel ini. Oke, kita lanjut ya. Jadi yang pertama, batasi waktu menonton, membaca, atau mendengar berita mengenai COVID-19 baik dari televisi, media cetak, maupun media sosial untuk mengurangi rasa cemas. Misalnya cukup 1-2 jam aja per hari, nggak perlu lebih. Ini bukan berarti kamu jadi menutup diri sepenuhnya dari informasi yang penting. Coba pilah informasi yang kamu terima secara kritis dan bijak. Terus pilihlah informasi mengenai pandemi virus corona dari sumber yang terpercaya. Yang kedua, selama physical distancing dan di rumah aja, kamu bisa melakukan hobi atau aktivitas yang kamu suka. Misalnya memasak, membaca buku, atau menonton film. Selain meningkatkan produktivitas, kegiatan tersebut bisa menghilangkan rasa bosan karena nggak bisa kemana-mana dan membantu mengurangi rasa cemas yang mungkin sedang kamu rasakan. Kemudian yang ketiga, ingat sekarang namanya physical distancing, bukan social distancing lagi. Jadi, kamu nggak perlu memutuskan hubungan sosial dengan orang-orang terdekat, meski harus jaga jarak fisik. Manfaatkan fasilitas pesan singkat, telepon, atau video call untuk tetap menjaga komunikasi dengan keluarga dan sahabat. Kamu juga bisa menceritakan kekhawatiran dan kecemasan yang dirasakan kepada mereka, sambil berusaha saling menguatkan dan mendukung satu sama lain. Dengan begitu, stres yang kamu rasakan akibat pandemi COVID-19 bisa berkurang dan kamu pun jadi lebih tenang. Yang terakhir, tetap terapkan pola hidup sehat meski kamu lagi di rumah aja. Konsumsi makanan sehat bergizi seimbang. Tetap rutin berolahraga di rumah atau di halaman.
Cukupi istirahat dengan tidur selama 7-9 jam per malam, dan hentikan kebiasaan buruk seperti merokok dan minum minuman beralkohol. Pola hidup sehat nggak cuma baik untuk kesehatan fisik, tapi juga baik untuk kesehatan mental kamu. Seperti yang tadi udah sempat saya bilang sebelumnya, memang wajar kok kalau kamu merasa cemas atau khawatir selama masa pandemi ini. Kamu bisa coba mengendalikan perasaan tersebut dengan mengikuti tips-tips yang tadi udah saya sebutkan. Tapi kalau stres dan ketakutan yang kamu alami terasa semakin memberat di masa physical distancing ini, tenang ya, kamu tetap bisa berkonsultasi dengan psikolog atau psikiater secara online kok, seperti yang tersedia di aplikasi Alo Dokter. Oke, sekian dulu informasi yang bisa saya berikan kali ini. Semoga bisa bantu kamu merasa lebih tenang ya. Kalau kamu punya saran terkait topik apa lagi yang mau dibahas di YouTube Alo Dokter, tulis di kolom komentar di bawah ya. Terus, kalau kamu masih mau tanya-tanya seputar COVID-19 atau kesehatan mental, kamu bisa tanya dokter langsung di aplikasi Alo Dokter. Download aplikasinya di Play Store dan App Store. Di aplikasi Alo Dokter juga ada banyak artikel kesehatan yang bisa kamu baca selama di rumah aja. Terakhir, saya mau ucapin terima kasih buat yang udah menyaksikan video ini sampai selesai. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Hidup sehat bersama Alo Dokter.